urahora iryo shano ego shamu zose kunyirata ko nasi aya sinda yafise ego kwera mbi iryo shano ry'abakubitiye mbeje ibyangiza bamusi ntabyo wibuka baraguha nawe ugahonga ego kwera we nturi kubona no gutunga n'amahera niho ivy'ubu byabaye nabi aya ko bari baguhenguje ko yakoresha ibyo yakoresha nivyo bakoze birishana ryo ngakorera iki ngaho ngaho uje kugira iki ku mwana wanje ngaho waje kugira iki aho waje kugira uri mu mwana uri ko muhonga amahera kwera jana nari yashabye umuhungu uri ko urahonga amahera mama gusa nayo numva ari ibintu bisanzwe n'Imana yaraduteje ayo mahera yose nayo uri ko urahonga umuhungu mugabo shananje ndabitomboreye mugamba mapa amacupa mwama munyagiriza je nuko nwako gacupa nari ko urahonga abahungu ego mama kuri soje we mwagacupa waramushigikiye hanyuma nawe ugira iki mama jende nawe ugira iki ko urafashe ayo mahera yose ko bakayaguha udakuyemo n'ikingoro hanyuma je zose usubira ngo ugomba kuri vyugura waguze na kimwe aya mahera ne papa ko yamaye utabona uragenda ubwire sore ko nayatoye reka nje kunywa ka gacupa mwama munyagiriza hanyuma utubwira so ko nayatoye ucuvuga n'ingene nayatoye nyene byagenze shane yo papa yamyavuga gutwara wewe yarakantwara gutwara wewe je nuko yantwaye ngeze hanyuma wewe igashano ry'umuhungu je nuko beka muvuga niki nuko ntari urupfu je no gutwaye kandi abantu batanguye guhitana nawe uramenye ko ntari umukoshi ndi nyoko wawe nivyo urazurasanga reka nigi ndatera umukoshi ntuze kuza kundodera ngo ndagutera umukoshi ntuzusubire kunza inyuma je ngo ndagutera umukoshi je Cugazo reka rero ngende gutera umukoshi ari inyuma wewe Cugazo simeze mwe nuko isubire yushaka nawe bene komara yanje kana mwanda mukumbuye sheri wanje Alain bamuheruka kera ma narinda gukeneye mama nachika gusa amafaranga bashaka kunsaba amafaranga wewe pene sa amafaranga je pene aho ufise umutima mubi urafise umutima gabe nagenda nakubwize n'ukuri ntuzusubire kwimbira je ko ndinyoko je narasabye so urabonye isoni mburira ngaha imbere yaso uramburira isoni nkukumenga ndi umuntu utazi ndi umumara yawo ngaha sindi nyoko wawe mama kiriya gihe nawe ariko aramufata nagira ndakubarire wowe uje ubyita mutazi naho byahereye uza kuvuga ngo mastoye wari wayabonye wewe wenga urugo rw'abantu urazi biba biberamo wose nza kwita umuntu utazi ari umuceri nagira ndakubarire ufate so umugire inshuti umugire nyoko je kizuse kwimbira ko ndi nyoko gakobwa katazi komana yanje none uko nukura mu muvyeyi canke je ndi imfuvyi Stare iyo ndo numbe singa muri wanje nyabaki we na nyoko mugirana shaka panye byatwe na mama nyene nibiki ko numbe sumenga muri mu mihariro miremire n'ibitutsi byinshi papa urabona ubu nyene ndumukobwa ariko arakura hari ibintu bimwe mba nkeneye gusa nyene mama atawimfashije musanga bigoranye none nk'ibyo nyoko ukimubwiye ntacumva nako ndamusaba amafaranga cyaranga kuyamongo kubera ngo bamusi nagushigikiye bimwe rero nama ndamubwira burye taratangwa kunywa inzoga mu kinyigero yari umuntu mwiza ariko buri yamaze guhinduka yamaze kuba igikoko nk'umukobwa nka wewe umubwiye akajambo mwe nakumbwiye je nk'ibyo sangene kubimenya ivyo mwavugana na nyoko nyene muri babiri sha papa nyene birateranya isoni ariko none ndabibwire nde ko mama yanteye umugongo agiye nga adani mama Beni Mama Beni urumva nakakagaye nko barakumva gusa kukwitaba byonyene agomba nyikabisha amaguru ndabihize aho yayumvise Mama Beni mbeho wacu musanga papa narishakira 50 50 shakino ugomba gurekera katse telefone oya rega ibintu nyene dukoresha abakobwa ati ko turakuru usanga bizimvye hamwe bwapa kubera nyene musanga mutabizi mushobora kumenya ibiciro byabyo
Mama Beni. Mama Beni. Mama wawe aragoye. Bino muhamagarira. Ansanga hanyene. Papa n'abandi mama hari gihe Mubwira ati papa vuze ngo hano. kandi papa ava nkubita. Jewe Cugazo ndamusanze yaye ndamuzana ndamuteruye. Oya papa mama je avanyica n'ubarampakije. Ndamukeneye. Basi papa mpaye amafaranga. Gende gusubikira umuhamagana we wundi. Aranyica papa. Mbe woko ndaguhamagara ntunyitabe ukitabisha amaguru nk'imbwa. Umukobwa kumenga ninje mudamushwara nibiki. Neje ariko arasaba amahera yiki. Namwe ntiwayanyira. Sinakubwiye ko mbanyine amahera meje ukavuga ngo mbagiye kuyanywa inzoga. Mbe ngibi bibazo ariko arantura ari umwana w'umukobwa. Byari kubivugana na nyina. We ntumva ko mu mutwe wawe ibintu by'inzoga arukode kuba nyinshi. Kubera uzungu winyegeje. None ivyo navyo birimo inzoga. Nk'ivyo mvuze harimo inzoga. Inzoga zirimo kuko mugihunywe inzoga utigerera mu mutwe ziragukoroniza ukagoma wimbira inzoga gusa. Wenda gusabye amahera wumva karayo ngombanje mu nzoga. Inzoga n'ikifatani. Ivyo biyere muze murango mwinyegeje. Ambwiye ashaka 50. Byo kwifasha mu bihe by'ibigero by'iwagezemwo. Yamuhe. None yamuhewe ugenda yamuhe mu mahera yiwanje. Ntiwase kukamera ngo zendamo. Yamuhe. Harayo wampaje usinayagusabye ukandahiruka ukanyambika iba. Yamuhewe urisi. None Beni. Sa. Kugira ushaka 50 hoho ubu nyene urazi ko atamuntu abika amafaranga mu nzu kizira. Uzo yaronka ejo. Ariko papa nawe kubaka inzu nk'iyose ukareka gusigaza amafaranga n'umuriyoni n'umwe canke n'itanu gamu. Erega mu gihe ubu ukeneye kugumana umuriyoni mu nzu uwo n'umuriyoni uguma mu nzu sisi yende gumakora wo ntuvuze ko ari umuriyoni uguma mu nzu ndawukore murumva uco yanzu ishibura umuriyoni ibika. Papa nk'ubu harashika umuntu akagwara none agwaye ubwo nyene make nabago muze kugura ibinini kuri farumasi ndafise ari nagomeze gusumisha sivyo reka mbere guha mu 5 kugira ngo bitanu honyene nta nuko hova muri gice cyavyo. Ngende guri binini nabugwaye hari binini utonde side tugomaje atarasha nk'itanu. Hasi binini harimo nibindi bintu papa. Barakira imahera. Papa no kuri byo nivyo vamo. Mbewe nawe uvuze ngo ushaka amafaranga yanga. Nyine ndayakene. Jempa 30. Ikiri ngo ngahe? 30 je ntabiyeri jengi. Ikiyeri kirwa ngahe? Izo nzoga juzuranyagiriza je ntazoga jemba ndiko ndanye. Nzogufata rindera sha. Ahandi kuri maneko bamaneko bakuriko. Uzogenda ko havundi ugenda kwenye kwintengase ugenda ukande gakebuke bacha ngo bati gumaho nyene gumana n'iryo cupa ncenza no mukameraman naza agufotore n'ikidaji nzogenda kijanye mu ishengero yega naho wozifatana nta muntu nzoba nibye mbewe kuzinywa je sindagucira urubanza ukavugisha ko rigenda mu inzoga kuzinywa wese ndagucira ukavuga rigenda mu inzoga apana kuzinywa winyegeje mugabo nturambona izo nzoga unyagirize nkuko ngo ndazinywa umaze kufatana zinga umaze kungura zingahe wewe akira shabeni akire bitanu. Papa gusa ayo nakwikura umukoshi kara amanutse ayebaze ngo nanze kugura ibyo bintu. Erega nyoko zigatera imikoshi nivyo genda wanze wikura umukoshi. Hama ibisigaye navyo. Nawe urameko ntari umukoshi ndi nyoko wawe. Nivyo. Urazura asanga reka nigi. Ndatera umukoshi ntuze kuza kundodera ngo ndagutera umukoshi. Ntuzusubire kunzi inyuma je ngo ndagutera umukoshi. Ice Cugazo. Reka rero ngende gutera umukoshi ari inyuma. Wewe Cugazo simeze mwene uko. Isubire ushaka. Nawe Bene. Genda mukanye ngire mande huke subiye kukazi ndarakuzana 45 nkudese nkana. Hama papa ndakeneye na 10 gusa agafana. Zo kunzanira 55. Mwana usigaye mu inzoga. Oya, nkeneye agafana konyene. Ndahiga. Murakoze. Yego. Hello, babe. Umeze neza. Hama rero ngo nsange mu rugo ndakubwira. Sawa nyaruke. Washitse. Soba, nari nagukumbuye. Yo naje nukushira wanje reka. Ekoya.
makuru y'imisi no. Message. Karibu. Gusa nawe urasarisha none ibyanwa bikamera uko. Nubizi ka buzima bwacu n'imbizi none ega nakazi mfise sinkura. Shenda kumva ariko vre mukarondera n'igimbi kagenda bakavuga. Ndagikuriye. Ego utakimaye naco noronka cyo kwikuza ubwa nonyene. Nta kibazo. Be humura nta kibazo. Sivyo? Ibintu byose bizogenda sawa. Mbona ko nagashati ko kasaziye ko. Ega nkuma ngo gashati kamwe n'abagenzi bamanje mwigisha bavuga ati ni hari wewe. Oya. Shenda nakimana urashaka ko aronda gushima atari jewe. Aya mufise tukwere. Nije inzero nkajarishe. Ya byose n'ukiye ukimana izodoyezagira gikoro nuko ndagukunda gusa. Nane sizo kuvuga. Utu umusongo nzamira. Ega nimwe mfise nta wundi. Ngira ndari nzara ni telefone. Nanje nzokugwa inyuma. Amurazi nkoro nziza nakubwira. Abana yo kugira ikibanza uvuge kwanza. Numebe ko mucagara umutima. Betuza umengo warahamutse. Ndumva ndakubwire. Ndashaka nabwira ko naronse amafaranga yo kuri inzu yawe. Yasiba ni mire. Ya na yarose. Yo sheri soma. Nanje asha cyashika ndamuhereza nyine inzu azi uko yaravye no musi uko ngo nibyo mutu byose yari gusohora agasohora na gutelefona mu masaha asha basoye asha nibyo mu byose muri vraiment reka ahubwo ndabe amafaranga ko akwiriye amgabe nawe urangunda kwe ndabibona kwe asha uko wamwitangira mu kiyashu cyose Nopenda wako nakanje no gusikini kimwe nagenda kubwire cyo. Amafaranga ngiye kugurana ko ari inzu. Benda gusabye. Ntuyanwe inzoga. Ujyajo. Ntuyanwe inzoga. Ekaza kike nazihebye. Bya nyine wambwira. Wowe icukora uze gufata ugenda uri henye n'inzu hama naho ivya ratio tuzoza tuvyigaho gake gake. Nayo kweli. Ya. Urahora iryo shano. Ego shamu zose kunyirata ko nasi. Aya sinda yafise. Ego kweli mbiryo shano y'amafaranga. Mbeje byangize bamusi ntabyo wibuka. Baraguha nawe ugahonga ego kweli. We nturi kubona no gutunga n'amahera niho ibyo byabaye nawe. Aya ko bari baguhenguje ko yakoresha ibyo yakoresha nibyo wakoze. Birishana ryo ngikorera iki ngaho ngaho uje kugira iki ku mwana wanje. Ngaho waje kugira iki. Aho waje kugira uri mu mwana. Uri ko muhonga amahera kweli. Jana nari yashaka impunga. Uri ko rahonga amahera. Mama gusa nayo numva ari ibintu bisanzwe n'Imana yaraduteje. Ayo mahera yose nayo uri ko rahojya muhunga. Ngaho shananje ndabitomboreye. Mugamba mama papa. Amacupa mwama munyagiriza. Je nuko mwako gacupa nawe kurahonga abahungu. Ego mama kuri so jewe mwa gacupa. Waramushigikiye? Hanyuma nawe ugira iki? Mama jende nawe ugira iki? Nawe ugira iki ko afashe? Ayo mahera yose ko bakayaguha udakuyemo n'ikingoro. Hanyuma byose bisubira ngo ugomba kuri ibyo ugura. Waguze na kimwe aya mahera ne papa ko yamaye utabona. Uragenda ubwira so rero ko nayatoye. Reka nje kunywa ka gacupa mwama munyagiriza. Hanyuma utubwira so ko nayatoye. Ucuvuga n'ingene nayatoye nyene byagenze. Shane yo papa yamyavuga gutwara wewe. Yarakantwara. Gutwara wewe. Je nuko yantwaye ngeze. Hanyuma wewe. Igashano ry'umuhungu. Je nuko urabona uvuga niki? Nuko ntari urupfu je no gutwaye kandi abantu batanguye guhitana. Ugwifuriza umukatero ugatwara ivoka. Barakubeje he ngaya asha. Ave naje ngene. Ai koma ngabura. Ai koma uraheza. Bakayanyima bagasubira bakayanyima koma. Bari nzotanga mu kigira 10. Ego. Nzotanga mu kigira 10. Chako nakagacupa bama banyagiriza. Ego. Reka yemwe araza kuvuga ngo yayataye. Igikuru katazovuga ngo byagenze gute nanjye nzoca ndabivuga. Nzingiye kubakorera ko nase. Utu tuzomaza imisi. Awe kubura ingodo nande ngo banze nkubiteye. Ntaco. Ewe je, uyo mwenye bwari kindi Imana irazi kugaburisha mu nzira nyinshi bayanyima. Ndayatora ukunyene. Bayanyima. Ndayatora ukunyene. Mana bagabura. Mana nzoza kugusenga no kuwa Mungu. Kamwita agapfundo kataboneka neza.
nituvamo aha nituvamo hanyuma nako nakajya gahungu bimenye azobwira sicyo yakojeje ngenda kuri kintu kagatambara ndagakura